A fucking plane just crashed on Cotman Avenue, yo. I was right there, bro. What the fuck? Yo, somebody oh my God, yo, the world, yo. What the fuck? Crashed right off the boulevard at Cotman Avenue. It's on fire. It's not under control. It looks like a side street. Meu Deus, quase que a nossa casa pegou fogo. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, o carro pegou fogo. Ai, meu Deus, nossa casa pegou fogo. Ai. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai. Vou entrar lá dentro, Kevin, com eles.